guys, ego khangrai bai chini Tiprajwk. Mia si kaisa video nukmani roksa mesur ungjak bwrwi 25 din jaga Wansa Bai jobodrosti tlangai tangjago hwnwi o phujani jorao hingke iko tei masa kislang phatitwi khai nijini isatwi si tangjangna thangboka. Ui dolrok norok bahai tongbai dolrok norok 3 din Durga Puja Bwrwi yakung yak sakuro bai sori srangya ongui tongma jorao o kislang roponjakni video no naiwi nongni sori no srangrwano ani audience rok to siur nasingui tongbai khena bo borok tangjangui manjak bukhato video te koekdin hingkai nugano hwnwi dolrok singtini haino hai rules khalibunai sini Tiprajwk Bwrwi Wansa Bai dajakna bagui bahaina sai thangmani video no hingke kok no ulta pulta bisi salayakarwi tini video no chengeri lasinai. Ang kaisa kok sana mo sungdo on nai tong na rong no norkhai Wansa rok ni mane rok da te tong khna O bwrwi sabo norok muitu tongbai khunable bo wngkha moholeya puru top number 1 beremung beraiwi audience rok bai manjaknai goyam korati haino hai lachia mokhang bihiarere kai social media o phai sai tongphai jabukho nung thaching tamsa Wansa rok ni mane rok da te tong khna Wansa rokni manui chau thik no hai pano nung haisa kosom kusubui janai onek kom haisi o mesur ungsukya jorao nung ba bwtwi bokhrogo gyan kaham phaimung phaiba asuk hordi boro sana rwngkha emne manui kaham kothok no hingke hordi boro no sana nangu dolrok ramoni hingke o manui to kaham buito nukai sanai no sanai hingke buinuge jat hordi boro jata iko mesur ungya twtwi nung asuk kok gundi ta sasidi ini a kok no buike bo khunjuo kanai kwrwi sakai mesur ungjak haima tongti khana bo samo bo Wansa rok ni aro thangui no thik khayo bohok samo Wansa rok ni aro thangui no thik khayo ini kok mote hingke joto se borok ni aro thangai thik khayo hingke o muito blank ti nangai motok mano borok ni aro no thangai thik khai siwan hma koktana wan chukma kai kuno jaga phano rong kwrwi haisi asuk jora phano wan chongna rwngya hingke bwteke ha sakao buibai borok khinjakna hinuna operation khaima bo Wansa rok ni aro thangui no khayo nung khai bwtwi operation khaijakmung khaijaka hino asuk phungni asuk jora roko o nini doctor batamo bokrok dusda ungsi horbo silia phungbo silia asuk tayam sara operation kaham bising basang ekhregui kaham kai khakya aibo tei sori hamya ungna phuru onek kok tungnai Guys, ego khangrai bai chini Tiprajwk. Kuneya Durga Puja jora rogo tai khulumya karwi yakung yak sakuruma bagui injection daljanga thangkatana o injection je babe logo o khislangkai tamo asuk mokhango haibom thai robon kha hino tamo system sara langkano si baslok jakna bile maganaile asuk robon sana ko gya asai jora monta khikorok du bete khaimung khaiyi o Wansa kai asuk robon sarina rwngkhasa duniyani jotoni khaikrak kwrung no ungna haisi aboni bagui da norok ba borok no hamjak robon sarina runggu hnoi sakai to o bwrwi ani khikorok rok manjak khwnui bwswk dam barijak khana Bai bai pa iko KTM bai phai boro KTM kotoba jat bai o KTM hanyo si khikorok kusuk bwrwi o bike sakao kakhaiba pura buphang boslong saka kajak khai ung tongna blasa bar sip o khikorok besero no bar bui bwswk se aram nangna dolrok bini o khikorogo 30 number pen otunjakya ang saimano aboni bagui no iko jesuk sotono asung no lonai jat chutchima kanchiu lonai jat chut kanya hingke buini sekango ri phatiwi kislang peplai phaina bisi ferkrei o selakai bwtwi ban sepramung sepragui asuk muani rijak haike rthare tonika hino 6-7 katingle rijakha maganaile asuk rthar tongna kogya Tupan pudi ba tai sapano phurkai nung phano hamjagui thangmano hma koktana nung aro kunia kosom bani rijak ngata naide amya nuk tongwi si bongni musungma khai tabu phano thangmung gri blasa ma sasi bwtwi khaibo rijagui mokhango haibum thai roponjak haike kislang ropon sare rijakha ekola sini loklati tai si khunjo wasi phun thepajako tai masa bai ta contact khai tong na room barani bagai salai tong waisa wani ni bagai ba 1500 jar room no phano booking khailai di hai bai khai ako bai khai bike thok dawi bere nangan bela o hai bri rok no iko bui bai sindal hne comment khaijaka ani live ani icha nung sanai sabo hinai ro sindal jengma nasani nawi odek modek ko yaka rohoja khai justice nei social media o phai sapaiti blasa sekang sajak puru kai nijini borok ni kokno khana tokjak ya ungma sai a puru
bai buma bufa sunuse social media o phai siri khokjak musuk rok norok nijini bwsajak Wansa Bai yak romoi berai tongmakhai norok tomon khaina ringyada derari rohojak phrukai norok aprukai mokol haida atei buma bufa rokno thaprari khunju phatri rike thi tabukai salai phaijabu wano abo binin tolbaisi malai tonglai bile hwnoi nijini tolbai malai mada makhang hure hareka malalai o kislang loklaijak condition no nuguino audience rok ba saiman thangbai bile mo kufur banda manjakha kosom bai nukhona bla khoroksa mesur ungjak bwrwi 25 din jaga kphawui yaka rohojak mani tabuk odek modek o yaka rijakhai social media o phaiye justice agi rijak tongphrukai nungbo hakoro haptongsa audience rok bo saimano yafa yasa bai yafa khorobui maya nungsi thaya hingke o slaikhai kuno nono sopo soklaiye jobordasti gari o daitlang manai musuk pun rokno silangka gari o daimanya nungkhai bwtekai asuk phatsa dajak kahino nungba musuk puni saipano je hamliya blasa mesur ungjak bwrwi fu borokni ate kok rokno khnaui sana musungya pano sajakti ingo iko o musuk bwjilikhai kamjili bwtam khulogui sak sakno don hwnui wansugo abo tok khoroksa kufur peklaijakno simanui thangka hingkeba don bo hwnui wansukna kokno o slani ba bwte flavor bo wngkha o bwrwi asuk motomjagui uklok surupse ma tongkha khikorok lokma khai oroni kokdai hino ako milok kolok jatsi asuk bwthai logyana o khai boro asuk jat kaham manjakmung manjagui asuk lokha hino Bwrwi rok norok chwla rok no kajijak dana kajak romna muchung khangke borokni kono tana ji suri borokni mo simena de oi nonokai bo borok asuk khulogui buprawi jari phunukna sa naila bini talent che buino soltaya nung atikai khulogui phunukjak trengui bai tengki o thokoplung dawi bai pupagui thokasar mahai kasar trenggana nungle nini abudi rokno imango simangkhana kuneya refrigui rijakna sarate kuno upai krichana yangle khoroksa mesur ungjak bwrwi nung ati kok sanada mwsang wngkha bisi bisingni kok ekrekna thanglailia dolrok tinini o video usuk jorotini ongsinai o video no norok kisa kebang khai share khailadi o Wansa no surup thangnai bwrwi jeskai pano nukna tui next video pura Wansa Bai Tiprajwk ni social video phai tongo norok channel no simi subscribe khaiye logi tongdi hingke thangkodu dolrok bye.